Mising régamém kumpasugela Any Mising lutadlu kolongo Migang Akbor Payeng bí. Siloké lupodan pénam lugud lupasé méloké longé dok TMPK kendriyo omiti lokké Luit Kabolu ansolik dokké Borarimora bok Batak kébang lok lutadko. TMPK kendriyo omiti lok sanskritik ompadok Migang Sanjeev Doley ké Sísang Omang kídídok lédudo Takam Mising Porin Kébalok mimak ager tarung gerrot aru gerbom pénam lok luposunam ager tarungko ika. Takam Mising Porin Kébalokké supak aru apéné longé kídído kapé ager tarungém gerbom begiri orokkém gom luposunam tatka mínsunamko ika. Any Misingland siloké sé lutad sém kinmoto, ngolum Majuli dok lutad tekumné ajoné. Any Misingland ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.